بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. واشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah marilah sama-sama kita tenangkan hati kita. Kita bawa diri kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan sama-sama kita mulakan dengan zikrullah. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Sesungguhnya dengan mengingati Allah, hati akan menjadi tenang insyaAllah. فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعلو الوجوه وتسجد فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعلو الوجوه وتسجد فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعلو الوجوه وتسجد حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حسبي ربي ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله والملك الحق المبين محمد لله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله والملك الحق المبين محمد صادق الوعد الأمين أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله
إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا اسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ يَا ذَا الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ يَا ذَا الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ يَا ذَا الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ أَمِتْنَا عَلَى دِينِ الْإِسْلَامِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام الحمد لله إن شاء الله. Tentang dakwah yang dirahmati Allah sekalian, insyaAllah kita sambung lagi dengan kitab kita, kitab bimbingan mukminin pada mencari redha Rabbul Alamin, iaitu karangan Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah. Pertamanya tuan-tuan sekalian, saya nak ingatkan jangan lupa untuk niat tuan-tuan, niat lagi ni niat i'tikaf, maksudnya nawaitu i'tikaf fi hadzal masjid lillahi Ta'ala. Sejak aku berniat i'tikaf di masjid ini kerana Allah Ta'ala. Dia kenapa niat atasnya? Sebab dia kalau tak niat ni, dia tak jadi ibadat. Kalau tuan-tuan buka kitab, syarat jadi ibadat, dia mesti dengan niat. Kalau tak niat, dia jadi adat. Apa beza adat dengan ibadat? Satu ada pahala, satu lagi tak ada pahala. Kita tuan-tuan sekalian, dalam kehidupan harian kita ni, kita banyak habis kat mana? Bukan kat solat, bukan kat zakat, bukan kat sedekah. Iaitu yang paling banyak sekali, iaitu tidur. Tuan-tuan tidur, kalau yang tua-tua mungkin dalam 4 jam, 5 jam. Tapi kita dinasihatkan tidur 6, 7, 8 jam. Tuan-tuan, kucing tidur, anjing tidur, ramasami tidur, acang tidur. So what is the difference? Apa beza kita dengan mereka semua ni? Tuan-tuan, berguling sofa tu juga, mengerah sofa tu juga. Kenapa kita tak jadikan dia ibadat? Tuan-tuan, 6 jam, 7 jam tu tuan-tuan tak boleh nak claim. Di hari akhirat kelak tak boleh claim sebagai ibadat. Sebab dia jadi adat. Senang je nak tukar jadi ibadat. Lillahi ta'ala. Nak tidur, tak nak bismillah ataupun baca doa, minta supaya tidur ini tuan-tuan sekalian memberi manfaat kepada kita. Nah, jadi ibadat maksud saya. Kita apa baru ni Syawal, sibuk orang sibuk ziarah tuan-tuan sekalian, jalan jam ustaz jalan tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan tengok sebelah kan, tengok sebelah Ramasami, tengok sebelah Acong. Oh, dia orang pun beraya juga. Jam juga, dia orang pergi makan juga, dia orang pergi minum juga tuan-tuan sekalian. What is the difference? Apa beza kita dengan mereka ni? Tak ada beza tuan-tuan sekalian. Adat.
Kenapa kita tak jadikan ibadat? Maksudnya, nak keluar daripada rumah tu tuan-tuan sekalian, kan, mungkin nak menunaikan jemputan hakul muslim alal muslim khamsun. Hak seorang Islam ke atas seorang Islam yang lain, lima. Antara dia, menunaikan jemputan. Ya Allah, aku nak keluar ni, ya Allah, untuk menunaikan jemputan saudara aku. Tuan-tuan sekalian, jadi ibadat. Jem ibadat dia lah, tuan-tuan sekalian. Ladang amal. Ladang amal tu tak tengok mulut kita zikir lagi, istighfar lagi, salawat ni. Kita duduk dalam kereta, dalam proses tu pun dah dikira sebagai ibadat maksudnya. Tapi kita tak niat, tuan-tuan sekalian. Ha, kita tak niat. Akhirnya dia jadi adat maksudnya. Sebab tu mesti dengan niat. Ha, mudah saja kalau yang ada yang ibadat khusus, kita ada niat yang khusus. Tapi kalau ibadat-ibadat yang biasa ni, sekadar lintaskan dalam hati, ingat Allah. Ha, niat itu zikrullah. Ha, memadai, maka berubah daripada adat menjadi ibadat. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah SWT. Kalau tak niat, tuan-tuan, dia tak jadi ibadat. Ustaz, kalau salah niat, Ustaz, salah niat lagi bahaya. Ibadat bertukar menjadi maksiat. Solat berdiri di hadapan Allah, salah niat, ada kepentingan-kepentingan yang lain, riak dan sebagainya, maka solat berubah menjadi maksiat. Sedekah, ada niat-niat yang lain, maka sedekah berubah menjadi maksiat. Haji, ada niat-niat yang lain, tuan-tuan sekalian, selain pada Allah, maka haji berubah menjadi maksiat. Apa dia salah niat? Riak, tuan-tuan sekalian. Riak maksudnya buat sesuatu, ada kepentingan-kepentingan yang lain. Habis, tuan-tuan sekalian. Akhirnya, tuan-tuan sekalian nak bagi tahu siapa kita. Kita adalah hati kita. Apa dalam hati kita yang penting sangat? Iaitu niat kita maksudnya. Dan akhirnya tempat jatuhnya pandangan Allah bukan di mana-mana, tetapi di hati-hati kita. Sebab itulah diri kita yang sebenarnya. Dalam hati kita itulah diri kita yang sebenarnya. Yang di luar itu mungkin topeng, wrapping yang kita pakai untuk supaya manusia suka kepada kita, supaya manusia memuji kita, ataupun supaya manusia tidak mencela kita. Tapi malangnya, Allah Ta'ala tak melihat topeng, Allah Ta'ala tak melihat wrapping, Allah Ta'ala melihat jauh ke dalam hati kita. Apa yang di dalam hati kita sebenarnya menjadi nilaian Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu pentingnya ni niat ni, tuan-tuan. Ni kita niat, satu niat jadi ibadat 700 kebaikan. Tuan-tuan niat i'tikaf 700. Tuan-tuan niat lagi, niat menunggu solat isyak berjamaah, ya Allah, izinkan aku untuk aku solat isyak berjamaah juga, jadi 1400. Tuan-tuan niat duduk dalam majlis ilmu untuk mengutip mutiara ilmu untuk diamalkan, dah 2100. Dan tuan-tuan mungkin boleh niatkan silaturahim, jadi 2800. Kalau tuan-tuan tak niat, dia tak jadi ibadat. Dia menjadi adat. Sayang, sayang kita banyak habis masa. Habis masa begitu saja, tuan-tuan. Baik, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Yang kedua, tuan-tuan, kita harus, bila kita berada di sini, tuan-tuan, di masjid ini, dia bukan berlaku semata-mata dengan keinginan kita. Dia bukan berlaku dengan semata-mata dengan keupayaan kita, tetapi sebenarnya everything has been scripted. Semuanya telah diskripkan by the best script writer, oleh penulis skrip yang terbaik. That is our creator, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan tak perlu rasa bagus, tuan-tuan tak perlu rasa baik, tuan-tuan tak perlu rasa pandai, sebab tidak ada satu pun milik kita. Semuanya milik Allah. Kita berada di sini sebab dah takdir Allah maksudnya. Hey, tuan-tuan dan puan-puan, syukur pada Allah. Terima kasih Allah kerana mengizinkan aku menjadi tetamumu. Alhamdulillah. Terima kasih Allah kerana mengizinkan daiku mencecah sejadah. Alhamdulillah. Terima kasih Allah kerana memberi kelapangan untuk aku duduk dalam majlis ilmu. Terima kasih Allah. Terima kasih Allah.
Terima kasih Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdalu du'a alhamdulillah. Sebaik-baik permintaan adalah alhamdulillah. Alhamdulillah bukan doa, tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah menghargai dan mensyukuri Allah. Kenapa alhamdulillah the best doa, sebaik-baik doa? Sebab peraturan dan sistem Allah yang benar dan kekal benar sehingga ke hari kiamat ialah la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, aku akan tambah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita ni memang suka, Allah Taala suka kita meminta. Mintalah, dan Allah Taala tidak suka kepada mereka yang payah untuk meminta. Cuma cara meminta yang terbaik adalah dengan mensyukuri, menghargai nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita. Dia ibarat tuan-tuan sekalian, ibarat satu gelas dengan separuh air di dalam dia. Tuan-tuan bayangkan satu gelas dengan separuh air di dalam dia. Ada dua orang yang melihat gelas ni. Yang seorang melihat daripada sudut kekurangan Allah. Separuh je, alangkah bahagianya kalau gelas ini penuh. Jadi hidup dia tidak puas hati, hidup dia penat, hidup dia gelisah. Sebab yang fokusnya adalah apa yang dia tiada, kekurangan. Dan seorang lagi melihat daripada sudut menghargai dan mensyukuri. Alhamdulillah, ada juga air. Ada separuh dah. Alhamdulillah. Tenang, jiwa dia bahagia. Dia tidak gelisah, tuan-tuan sekalian. Benda sama, tuan-tuan sekalian. Tapi kenapa emosi berbeza? Sebab fokus berbeza. You are what you focus on. Kita adalah apa yang kita fokuskan. Kalau kita fokuskan apa yang kita ada, mensyukuri dan menghargai, kita akan tenang. Tapi kalau kita fokuskan kepada apa yang kita tiada, apa yang kita tidak miliki, kekurangan, maka hidup kita akan sentiasa penat, gelisah dan negatif. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sebab itu menurut pakar kesihatan mental, pakar psikoterapi, pakar kaunseling, tuan-tuan sekalian, punca utama masalah mental, tuan-tuan sekalian, banyak puncanya, tak dinafikan puncanya banyak, tetapi yang paling banyak kes-kes yang dirawat puncanya adalah the feeling of insufficiency, rasa tidak pernah cukup, tuan-tuan sekalian. Banyak ada nikmat, memang banyak nikmat, tapi yang dilihatnya masih apa yang dia tiada, tuan-tuan sekalian. Sebab itu tuan-tuan sekalian, agama kita dia design cantiklah program harian kita supaya kita fokus kepada apa yang kita miliki. Tuan-tuan buka mata. Pertama buka mata di waktu pagi, perkataan pertama yang sepatutnya terbit daripada mulut kita ialah alhamdulillah billadhi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Terima kasih Allah kerana menghidupkan kami setelah aku dimatikan. Tuan-tuan masuk tandas, tuan-tuan keluar, alhamdulillah illazi azhaba anni al-adha wa afani. Terima kasih Allah kerana memberi kelegaan dan memberi keafiatan. Kemudian tuan-tuan masuk nak solat. Dalam solat ada satu surah yang satu-satunya ayat Al-Quran yang wajib dibaca. Sebab apa wajib? Sebab dia sangkut dengan solat, iaitu surah Al-Fatihah. Dan surah Al-Fatihah 17 kali sehari kita baca. Di dalamnya bermula alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Allah Tuhan semesta alam, tuan-tuan sekalian. Kenapa tuan-tuan sekalian? Allah Taala nak didik kita supaya kita belajar menghargai, mensyukuri, supaya kita sentiasa rasa tenang, bahagia tuan-tuan, dan tidak keluh kesah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kita sambung dengan kitab bimbingan mukminin pada mencari redha Rabbul Alamin. Kita membicarakan tentang bab al-ghibah,
yakni mengumpat. Sekejap. Sebelum itu saya ingatkan takrif tentang kena mengumpat ini, iaitu menyebut sesuatu di belakang saudara kita, dia tak tahu, perkara yang tidak disukainya, perkara yang tidak disukainya. Benda tu betul. Kalau benda tu tak betul, dia jadi fitnah. Kalau benda tu betul, ustaz, betul saya cakap ni ustaz, pasal betul lah nama dia mengumpat. Maksudnya mengumpat, tuan-tuan, kalau nak bertaubat, tuan-tuan tambah lagi satu syarat, iaitu kemaafan orang yang kita umpat. Maksudnya kalau kita dosa kita dengan Tuhan, cukup kita bertaubat, menyesal, meninggalkan dosa tersebut. Tapi untuk mengumpat, sebab dosa dia bersangkut dengan makhluk, maka tuan-tuan kena tambah satu lagi syarat supaya Allah Ta'ala ampunkan, iaitu kita kena minta kemaafan daripada mereka yang kita umpat. Ini sedikit peringatan tentang betapa mudah dan bahayanya mengumpat. Berhati-hatilah, kata Imam Ghazali. Ini tuan-tuan, sebab apa ni sambung ni? Sebab kadang-kadang kan kita ni, iblis pandai, dia bisik kat kita, ustaz, ni dia bersangka, dia bersangka sesuatu terhadap saudaranya, dan biasanya sangkaan dia tu betul. Sangkaan dia tu betul. Ada yang tak betul sangkaan ni, ada yang tak betul, dan banyaknya betul lah. Tapi dia tiba-tiba dia rasa yakin apa yang dia sangka itu betul. Sedangkan itu hanya sangkaan. Dia panggil apa? Bersangka buruk terhadap saudara kita adalah mengumpat dengan hati. Maksudnya dia termasuk dalam hukum mengumpat juga, tetapi mengumpat dengan hati. Sangkaan. Sebab tu lebih baik tuan-tuan, kalau lagi tak dibuktikan, lebih baik kita ambil langkah diam, maksudnya, ataupun jangan ada sangkaan apa-apa. Takut bila kita bersangka sedangkan benda itu masih dalam tahap assumption, sangkaan belum dibuktikan, nanti kalau tiba-tiba salah, maka kita berkewajipan untuk pergi minta maaf. Kalau tidak, Allah Ta'ala tak akan ampunkan dosa kita. Nanti di hari akhirat, kes pending macam mana tuan-tuan tak boleh nak selesai lagi, tuan-tuan belum dibicarakan. Jadi tuan-tuan nak tunggu lah kes, setiap kes akan diadili oleh Allah, disaksikan oleh para Nabi. Tuan-tuan tengok lah kes tuan-tuan bila akan naik disebut. Orang sejak zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, tiba-tiba kita pergi cari pasal, cari penyakit, dia pergi sangka buruk ke orang. Saya nak beritahu, kita yang memudaratkan kita bukan aib orang, yang memudaratkan kita bukan dosa orang, yang memudaratkan kita aib kita, yang memudaratkan kita adalah dosa kita. Lebih baik kita sibuk dengan dosa kita, dengan aib kita, daripada kita sibuk dengan aib dan dosa orang. Nanti tak berbaloi. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, jika ada lintasan yang macam tu, saya rasa setakat ni ustaz, sangkaan saya betul ya, kebanyakan betul ya ustaz. Tuan-tuan, berhati-hatilah, kata Imam Ghazali. Mungkin terlintas dalam hati bahawa sikap itu timbul dari kecerdasan otakmu dan ingatan serta kecerdikan yang spontan. Bukankah telah dikatakan bahawa orang mukmin melihat sesuatu dengan cahaya daripada Allah. Kalau tuan-tuan tengok ayat ni sendiri, tuan-tuan, orang tu dah rasa ujub. Dia dah ada elemen ujub di situ, dia dah ada elemen takbur di situ. Tuan-tuan, dia rasa dia bagus, tuan-tuan. Dia rasa dia telah sampai satu tahap untuk dia melihat dengan pandangan Allah, maksudnya. Ini bahaya sangat. Sedangkan kes ini masih andaian, tuan-tuan. Jadi apa Imam Ghazali memperingatkan kita? Maka ketahuilah yang sebenarnya itu adalah bisikan dan was-was syaitan semata-mata yang menjadikan anda telah melihat dengan tipu dayanya dan kegelapan petunjuknya. Ambil tuan-tuan. Dalam kena tipu bulat-bulat dengan iblis. Saya beritahu tuan-tuan, iblis ni pakar psikologi, maksudnya
pakar psikologi. Dia tengok, kaji, study sejak zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Dia tengok semua. Siapa yang dia tak tengok? Fir'aun dia tengok, Namrud dia tengok, Nabi Adam pun dia tengok. Dia sangat banyak pengalaman dia. Sebab itu jangan kita ambil mudah maksudnya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, Allah sekalian. Sebab itu kita berjaga-jaga. Berjaga-jaga. Orang yang tuan-tuan yang betul-betul lah, orang yang betul-betul yang dekat dengan Allah, dia tak pernah rasa dia tengok dengan pandangan Allah maksudnya. Dia tak pernah rasa, dia tak pernah sebut dan dia tak akan bagi tahu orang lain bahawasanya dia sampai kepada makam tersebut. Orang yang tahu tuan-tuan sekalian. Tapi kalau yang tiba-tiba pergi cakap macam tu, saya rasa ustaz, tuan-tuan sekalian, itu maksudnya mungkin dah masuk dalam takabur, ujub dan sebagainya maksudnya. Sebab tu kita kena berjaga-jaga. Namun apabila ternyata ketelanjuran seseorang mukmin dengan bukti dan hujah, maksudnya disabitkan. Okey, sekarang dah terkeluar daripada andaian, bukan lagi assumption, ini dah terbukti, maka sebaik-baiknya anda menasihatinya secara rahsia. Masih tuan-tuan, tak perlu. Kenapa kita nak bongkar aib dia? Kenapa kita nak cerita aib dia tuan-tuan? Saya nak bagi tahu tuan-tuan, sebenarnya hati kita sakit. Kita ada masalah maksudnya. Kita suka aib orang tersebar maksudnya. Apa keperluannya untuk kita cerita kepada orang lain? Melainkan tentang sebenarnya ada sebab. Saya tak boleh, Ustaz, saya nak beritahu Tuan Nazir, saya dapat tahu sesuatu Tuan Nazir, benda ni memang saya nampak maksudnya. Tuan Nazir boleh tolong ambil tindakan tak maksudnya? Tak apa lah tuan-tuan cerita kat Tuan Nazir tu. Dan sebab dia mungkin boleh ambil tindakan. Kalau tuan-tuan cerita kat kawan juga, dia pun sama dengan kita juga. Lagi dia pergi cerita kat orang lain pula, dia pergi cerita kat orang lain, masalah tak selesai, aib dah tersebar. Dah tersebar, orang dah cakap tuan-tuan sekalian. Akhirnya tuan-tuan sekalian, orang yang kita aibkan itu, tuan-tuan sekalian, aib dia itu terbuka dan tersebar. Kita kena ingat, kita pun ada aib tuan-tuan sekalian. Hari ini kita buka aib orang, satu hari Allah Ta'ala akan buka aib kita tuan-tuan sekalian. Kita bukan maksudnya sempurna, kita ada aib. Kenapa aib kita tak terbuka? Bukan sebab kita pandai. Ada orang dia pandai sorok, dia rasa dia pandai sorok. Tak, Allah Ta'ala tak buka aja. Kalau Allah Ta'ala buka, tak ada siapa yang boleh tu tutup. Sebab itu kita kena ingat, kalau kita terlalu gemar untuk membuka aib orang lain, maka akan ada hari tak selain aib kita akan dibuka Allah. Dan bila aib kita dibuka Allah, tidak ada sesiapa yang mampu tutup. Ini tuan-tuan dan umpan yang dirahmati Allah, Allah sekalian. Nasihat dia secara rahsia. Kalau boleh nasihat dia secara rahsia, kalau tak boleh, cari orang yang boleh menasihati dia. Bukan duk pergi cerita. Hang jangan cerita kat orang tu. Aku cerita kat hang saja tu. Dia ni pun macam tu kot, dia pergi jumpa orang lain. Hang jangan cerita kat orang tu. Aku cerita kat hang saja. Hang ni pergi kat orang lain pula. Hang jangan cerita kat orang. Lelah semua orang tahu. Dan dah tersebar dah tuan-tuan, viral pula. Tu dia tuan-tuan, viral pula. Bangun-bangun di padang mahsyar, dosa sebesar Bukit Uhud, ambil kau. Tuan-tuan, kalau bangun-bangun pahala sebesar Bukit Uhud, alhamdulillah. Ni bangun-bangun tak tengok dosa sebesar Bukit Uhud. Ya Allah, tak ada ya Allah. Kau ingat tak? Kau virus kartun kan? Orang forward habis. Tu dia tuan-tuan sekalian, forward habis semua. Orang duk tunggu. Orang duk tunggu lah cerita-cerita yang macam tu tuan-tuan sekalian. Jabatan lah. Jabatan netizen. Sebab habis tuan-tuan sekalian. Allah. Tengok-tengok salah. Tengok-tengok tak betul tuan-tuan sekalian. Jaga-jaga tuan-tuan sekalian. Kan? Kalau benda itu tuan-tuan sekalian tidak menjadi kewajipan kita, lebih baik kita ambil langkah berjaga-jaga tuan-tuan. Tak berbaloi. Lebih dalam kaedah kita, lebih baik salah memaafkan daripada salah menghukum. Ini kaedah dia. Lebih baik salah memaafkan daripada kita salah menghukum maksudnya. Jagalah dirimu agar tidak tertipu oleh syaitan hingga ia akan menarikmu kepada mengumpat mukmin itu. Maksudnya, jaga tuan-tuan, jaga sungguh. Maksudnya, kita yang paling seronok dalam hidup kita ni tuan-tuan, mengumpat. Kan dua benda yang paling seronok,
makan free satu, yang satu lagi ngumpat. Duduk sembang kat kedai mamak, duduk gelak-gelak tuan-tuan. Tuan-tuan, cuba pergi dengar mereka cerita apa. Mereka cerita pasal orang. Bukan mereka gelak cerita pasal sang kancil dengan kura-kura pula. Tuan-tuan tak ada kerja. Tuan-tuan cerita pasal orang. Tapi kalau tuan-tuan gelak, tuan-tuan cerita pasal apa? Bukan cerita pasal jasa dia. Ada orang cerita pasal jasa dia gelak. Tak gelak. Tuan-tuan cerita dia punya kecacatan dia. Dia punya kekurangan dia. Dia punya kekelojohan dia. Dia punya... Tuan-tuan, yang tu jadi bualan yang yang menghiburkan. Tuan-tuan. Dan tuan-tuan sebenarnya memakan daging saudara sendiri. Maksudnya, mengumpat. Tuan-tuan. Sebab tu berhenti. Latih. Latih diri kita. Tuan-tuan. Sebut, sembang, timbul nama orang. Sekejap. Sekejap. Kenapa kita perlu sebut nama dia? Maksudnya. Apa kepentingan dia? Tuan-tuan. Tak ada tajuk lain tak? Boleh kita cari tajuk lain? Kenapa tuan-tuan sekalian? Kita ada hukum lima kan? Ada hukum lima. Haram, wajib, sunat, makruh, harus. Yang empat Tuhan kata, okey. Aku tak bagi satu je. Merah. Iaitu haram. Awak, yang tu juga hang pengin. Maksudnya. Maksudnya apa? Maksudnya, hati kita sakit maksudnya. Hati kita ada masalah maksudnya. Suka dengan aib orang lain. Sedangkan kita sendiri terlalu banyak aib. Ini tuan-tuan dan puan-puan. Nah, itu berhenti dulu. Berhenti, renung, ada keperluan. Kalau ada keperluan tak apa. Tapi kalau tak ada keperluan, carilah topik-topik yang lain. Dan kalau tuan-tuan dengar orang cerita pasal pasal apa, aib orang lain, tuan-tuan jangan nampak orang, tuan-tuan tengok dalam diri kita, cepat-cepat tengok dalam diri kita, di mana sifat ini dalam diri aku, ada tak dalam diri aku, dan kalau kita dapati ada dalam diri kita, maka kita lebih berhak menumpukan kepada memperbaiki aib tersebut, daripada kita sibuk dengan aib orang lain, tuan-tuan. Cari dalam diri kita, perbaiki diri kita. Ha? Beruntunglah kata Nabi, mereka yang sibuk dengan aib dirinya, tuan-tuan, memperbaiki aib diri dia, tuan-tuan. Tuan-tuan dan umpan yang dirahmati Allah, tuan-tuan. Buah daripada buruk sangka. Ini mengumpat dengan hati, iaitu berburuk sangka. Jadi bila kita dah ada macam tu, kita berburuk sangka, apa dia punya hasil dia, natijah dia, ialah buahnya ialah mengintip hal ehwal orang tersebut. Dia pula, dia dah sangka macam tu tuan-tuan sekalian. Biar kita tuan-tuan sekalian, kita ni, otak kita ni, bila kita dah ada satu kepercayaan, otak kita dia, kita panggil apa? Dia panggil automatic pilot tuan-tuan sekalian. Dia akan cari sandaran-sandaran untuk menyokong kepercayaan kita. Tuan-tuan sekalian, kita apa yang kita nampak kan, semua nak sokong tu, tuan-tuan sekalian. Nak sokong kepercayaan kita tu. Aku rasa dia dah. Tengok-tengok tuan-tuan sekalian, la ilaha illallah, bukan sebab itu. Banyak sebab-sebab yang lain. Fikiran kita jadi sempit, masa kita terbuang tuan-tuan sekalian. Sepatutnya kita menikmati kehidupan ini yang luas ini tuan-tuan sekalian, fikiran yang luas, tapi fikiran kita jadi sempit untuk mencari, mengesahkan aib seseorang. A waste of time, maksudnya buang masa tuan-tuan sekalian. Buang masa. Kalau buang masa tuan-tuan sekalian, asalnya ada return, okey juga tuan-tuan sekalian. Ni memang buang masa tuan-tuan sekalian, memusnahkan amal ibadat kita. Transfer kita punya pahala-pahala kita tuan-tuan sekalian, bersangka buruk ni semua kita transfer kepada akaun orang lain tuan-tuan sekalian. Bersusah payah nak mengesahkan, bersusah payah memindahkan akaun kita ke akaun orang lain tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, hati biasanya tidak berpada dengan bersangka buruk sahaja. Ia akan berusaha untuk mendapatkan kenyataan atau hakikatnya, maka dilakukan olehnya pengintipan. Ini juga dilarang oleh Islam. Wala tajassasu, Allah Ta'ala berfirman dalam surah
Al-Hujurat ayat 12, wala tajassasu, dan janganlah kamu mengintip-ngintip, maksudnya. Ini dilarang, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyatalah bersangka buruk dan mengintip disebut larangannya dalam Al-Quran. Apa dia maksud mengintip? Arti mengintip ialah bila seseorang itu tidak membiarkan hamba-hamba Allah terlindung di bawah naungannya, maka dia tidak merasa senang selagi tiada mengetahui isi perutnya. Apa maksud tuan-tuan? Sebenarnya tuan-tuan, Allah Ta'ala nak tutup aib ni, maksudnya Allah Ta'ala nak tutup aib, tapi nak jadi kita ternampak tuan-tuan, kita pergi buka, kita tak apa happy tuan-tuan, sedangkan Allah Ta'ala ingin menutup aib tersebut, kita yang pergi pasal-pasal cari buka selongkap tuan-tuan untuk kita buka aib tersebut tuan-tuan, dan cuba membuka tutup naungan Allah daripada orang itu sehingga terbongkar segala rahsianya. Padahal jika dibiarkan tertutup, lebih baik dan lebih selamat bagi hatinya dan agamanya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah SWT, dia kadang-kadang dia kita semua ada aib kan, rajin juga main masjid, sembahyang, ya Allah, sujud menangis, ya Allah, aku banyak dosa, ya Allah, aku banyak dosa, ya Allah. Dia seorang tahu dosa dia. Tuan-tuan sekalian, rajin, bangun malam, kata semua, tuan-tuan sekalian, rajin main masjid. Tiba-tiba kita ternampak aib dia, kita pergi sebab habis semua, dia pun dah tak datang masjid dah. Dia pun dah tak bercakap dengan kita dah, tuan-tuan sekalian. Dia pun dah bawa diri dah, tuan-tuan sekalian. Dengar-dengar, dia dah terjun jambatan Pulau Pinang. Tuan-tuan, ya Allah. Tuan-tuan, dengan main-main lah, tuan-tuan. Nampak mudah kan? Simple lah, tuan-tuan. Every big thing starts with a play, maksudnya. Banyak benda besar, dia bermula dengan main-main, tuan-tuan. Tapi kita tak tahu hati dia tu. Hati dia kuat mana, tuan-tuan. Ya, kalau dia hati dia tak kuat, tuan-tuan. Akhirnya dia tak tahan, tuan-tuan. Dia stres. Orang tahu aib dia, tuan-tuan. Lebih baik dia ambil shortcut, tuan-tuan. Nasib baik dia taman tu jauh daripada jambatan pulau Pinang. Bahaya. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah SWT. Sebab itu tuan-tuan sekalian, lebih baik kita jaga hati kita. Kita jaga diri kita tuan-tuan sekalian, sibuk dengan aib kita. Tuan-tuan carilah dalam diri kita, pasti banyak kekurangan, dan lebih baik kita cari kekurangan tersebut dan kita memperbaikinya. Tuan-tuan nak tengok macam ni. Tuan-tuan nak macam mana nak tahu tuan-tuan sekalian, ustaz, apa yang saya buat ni betul tak betul? Apa yang saya buat ni macam betul, ustaz, betul tak betul? Tuan-tuan tengok tuan-tuan sekalian. Kalau betul, dia semakin membawa kita dekat dengan Allah. Beribadat semakin manis tuan-tuan sekalian. Tapi kalau tuan-tuan buat, saya rasa betul, ustaz, tapi tuan-tuan semakin jauh daripada Allah, maksudnya. Kemudian ibadat semakin kurang, semakin lalai. Ibadat dah tak rasa kemanisan, maksudnya. Maksudnya, apa yang kita buat itu salah, maksudnya. Tuan-tuan cek, tanya iman kita, apa yang kita buat ni, maksudnya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, Allah SWT. Itu cara dia. Kalau tuan-tuan nak buat apa-apa, tuan-tuan cek tu maksudnya. Semakin kepada Allah ataupun semakin jauh daripada Allah. Kalau rasa semakin jauh daripada Allah, tuan-tuan tinggalkan. Kalau rasa semakin dekat dengan Allah, teruskan maksudnya buat. Nah, itu takrif apa tu? Itu takrif baik. Baik ni tuan-tuan bukan, ustaz, kalau yang kenal dengan saya baik, ustaz. Kalau tak kenal dengan saya tak baik, ustaz. Itu baik ikut kepala otakmu. Itu baik menurut nafsumu. Ni tuan-tuan, saya nak tengok, saya nak ingatkan supaya kita nampak. Saya sebelum ni pun tak nampak. Saya nak kata, Allah Ta'ala Maha Adil. Allah Ta'ala Maha Adil. Tuan-tuan sekalian, kalau Allah Ta'ala tu Maha Adil, sepatutnya di atas muka bumi ni adil lah. Sebab dia akan Maha Adil. Ni, keadilan macam ni. Kalau sepatutnya macam ni. All good things happen to good people. Semua benda baik
berlaku kepada orang baik. All bad things happen to bad people. Ah, baru katanya macam tu kan? Itu baru adil. Tuan-tuan. Adakah dalam kehidupan ini sebegitu? Macam tu? Tuan-tuan. Tuan-tuan, angguk ke geling? Ah, geling kan? Geling, ah, banyakkan geling lah setakat ni. Tuan-tuan, sebenarnya memang macam tu. Kat dunia ni memang macam tu, tuan-tuan. Memang Allah Ta'ala maha adil. Cuma, we have to define good. We have to define good. Good ni iaitu saya kata tadi, sesuatu yang membawa kepada Allah baik. Sesuatu yang membawa semakin jauh daripada Allah tak baik. Tuan-tuan tengok kan, orang baik, tuan-tuan, tiba-tiba kan, tuan-tuan, dia lalai kan. Allah Ta'ala bagi sakit kat dia. Dengan sebab dia sakit, dia kembali kepada Allah. Jadi sakit ni baik tak? Sakit ni baik lah. Lebih baik sakit daripada sihat melakukan kemurkaan kepada Allah. Maksudnya, nampak? Oh, Ustaz, orang yang jahat, Ustaz, dia dapat semua, Tuhan bagi semua. Baiklah, tak. Semakin jauh dia daripada Allah, semakin lalai dia. Baik tak? Tak baik. Maksudnya. Tapi memangnya macam tu. Sebab tu, all good things happen to good people and all bad things happen to bad people. Cuma kita kena takrifkan baik itu menurut Allah Subhanahu Wa Taala, bukan menurut keinginan kita. Durian runtuh, tuan-tuan. Durian runtuh. Ni musim durian, tuan-tuan. Runtuh sungguh. Musang King 90 jadi RM23. Siapa-siapa nak pergi cari cepat. Sebelum dia naik balik. Tuan-tuan sekalian, kalau kan kita dapat kan, kita dapat tuan-tuan sesuatu, durian runtuh tuan-tuan. Oh Ustaz, Alhamdulillah Ustaz, nikmat Ustaz. Belum pasti tengok dia bawa ke mana. Kalau dia bawa semakin dekat dengan Allah, nikmat. Kalau dia bawa semakin jauh daripada Allah, musibah. Tak semestinya tuan-tuan sekalian baik. Dia ada satu kes tuan-tuan sekalian. Kes apa rujuk orang tanya Ustaz. Dia ayah dia ni Ustaz, ayah dia ada niaga, ada kedai. Dia ayah dia sakit tuan-tuan sekalian. Jadi ayah dia sakit, ayah panggil Abang Long. Abang Long, nanti kalau ayah tak ada Abang Long, Abang Long urus kedai ni. Abang Long bagi kat mak sebulan RM1,000 ya. Ya ya, baik ya. Tuan-tuan tahu, lepas tu dia pun meninggal. Ayah dia meninggal. Tuan-tuan, ni adik-adik mengadu ni. Tuan-tuan, Abang Long ni tak bagi. Tak bagi seperti mana dia setuju. Tuan-tuan, kedai tu dia dapat, kedai tu dia urus, dia tak bagi seperti mana yang dia tu dia setuju. Tuan-tuan, dan tuan-tuan, mak dia tak ada bawang, pergi nak ambil, disuruh bayar. Disuruh bayar. Sepatutnya bagi RM1,000. Ni nak beli bawang pun, nak ambil bawang pun kena apa? Kena bayar. Tuan-tuan, bergaduh. Tuan-tuan, adik-adik tak boleh nak buat apa. Abang Long, nak cakap apa-apa. Abang Long, tuan-tuan, tuan-tuan, keluarga duduk elok-elok, dapat sesuatu, kita ingat nak semakin baik, tuan-tuan. Tapi jadi sebab sebaliknya. Jangan main-main, tuan-tuan. Kadang-kadang ramai orang yang tuan-tuan, kalau Allah Ta'ala nak musnahkan, Allah Ta'ala nak hukum dia, Allah Ta'ala bagi kenikmatan, akhirnya mereka lalai, akhirnya mereka terjatuh dalam perkara-perkara yang tidak diredai Allah. Maksudnya, jangan main-main, tuan-tuan. Kita ingat kita ada semua, kita dapat semua, itu tanda kasih sayang Allah. Kalau macam tu, Qarun lah yang paling disayangi Allah, Fir'aun lah yang paling disayangi Allah. Tuan-tuan, dia nilaian nikmat itu apabila semakin dekat dengan Allah, maksudnya. Dan nilaian azab itu bila kita semakin jauh daripada Allah, maksudnya. Nah, itu yang harus kita perhatikan, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Allah sekalian. Saya rasa cukuplah sekadar itu untuk malam ini. Apa yang penting tuan-tuan sekalian, moga yang kita bicarakan ini menjadi ilmu. Apa maksud ilmu? Ilmu dia masuk dalam tubuh kita, dia akan ubah sistem kita.
perangai dan watak kita. Kalau dia tak ubah, ketahuilah itu bukan ilmu, itu sekadar maklumat sahaja. Maklumat penuh pun dia tak ubah sistem. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.